Rekomendasi kos 1 jutaan yang udah sama Smart TV. Udah gitu jaraknya cuma 2 menit aja ke KRL Pancasila. Kemarin ada yang pakai jasa cari kosan aku dan bisa dapetin kosan yang semurah ini dan semua fasilitasnya udah lengkap. Kalau kalian mau pakai jasa cari kosan aku, bisa klik link di bio lalu nanti check out jasa yang ini ya. Jujur aja karena ini tuh harganya masih promo sampai dengan akhir bulan ini aja. Jadi kalau kamu nanti check out di awal Oktober, harganya bakal balik normal di harga 2 jutaan. Yang tahu informasi ini duluan itu orang-orang yang ada di grup eksklusif aku. Mereka udah ada yang hubungin admin duluan, bahkan udah ada yang langsung survei ke lokasi. Kosan ini full furnish, udah dengan kasur, meja dengan kursi, lemari baju, kamar mandi dalam yang udah sama water heaternya, dan juga Smart TV. Ini tuh kayak nemuin jarum di tumpukan jerami dengan kosan yang bagus dan juga sangat-sangat full furnish. Kosan ini juga bakal dijadiin rooftop cafe. Kalau kamu butuh sarapan, makan siang, nanti di sini disediakan ya. Lokasi kosan ini tuh ada di sini, dan kalau kamu tertarik bisa hubungi ke nomor WhatsApp yang ini ya. Kalau gitu, see you di next rekomendasi kosan lainnya.